Poštovani gledatelji i gledateljice, dobar dan, dobrodošli. Evo još jedan naš podcast Centra za proučavanje odnosa znanosti i religije Fakulteta filozofije i religijskih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Naš današnji gost je uvaženi profesor doktor znanosti Ratomir Grozdanovski. Ja ću ga kratko predstaviti. On je umirovljeni na Pravoslavnom bogoslovnom fakultetu Svetog Klementa Ohridskog sveučilišta Svetog Čirila Metoda u Skopju, gdje je obnašao funkciju dekana. Inače je teolog bibličar, izvjesni je stručnjak za Novi Zavjet, vrsni je poznavatelj starogrčkog jezika, specijalnost mu je naravno egzegeza, autor je više od 300-tinjak znanstvenih tekstova, od čega 200 stručnih i 100 znanstvenih radova. Također autor je 22 knjige, što je impresivna brojka sama po sebi. Još samo par riječi. Ono što je zanimljivo također je da je profesor Grozdanovski protođakon Makedonske pravoslavne crkve, gdje je i dan danas aktivno uključen u njenu misiju, predvodeći različite delegacije na najvišem nivou. U jednom trenutku, u ozbiljnom razdoblju 1994. do 2006. godine bio tajnik Svetog arhijerejskog sinoda Makedonske pravoslavne crkve, što je vrlo zahtjevna i odgovorna dužnost. Ali mi smo ovdje danas iz manje formalnih razloga. Profesor je naš gost u sklopu projekta našeg centra, preko kojeg dovodimo uvažene stručnjake iz različitih područja s kojima pokušavamo razgovarati i predstaviti ih zagrebačkoj publici akademskoj. Tema je uglavnom okvirna odnos znanosti i religije, međutim naravno ovisno o tome koji su afiniteti gosta, onda možemo govoriti i o temama kao što su teologija ili filozofija ili znanost i njihov odnos i suodnos. Ovdje govorimo o vrsnom teologu. Evo, ja ću ga sada pozdraviti još jednom. Profesore, dobar den i dobro dojdov TV na makedonski ćeve pozdravam za publikata, a ponatamo će продолжиме na hrvatski. Evo, povedete. Благодарам najsrdečno. Zahvaljujem na pozivu i na lepih reči i osjećam se vrlo ugodno. I za mene je Zagreb grad koji bi poželeo, čini mi se, svaki Makedonac. Bio sam još kao student ovdje s planom da budem postdiplomac ovdje, da radim doktorske studije, ali se to promenilo, ali još tad sam zavoleo grad i Hrvatsku i uvijek se osjeća za nas Makedonce Hrvatska i zemlja i narod kao drag i sa radošću i sa dobrom mislom uvijek se odnosimo prema ovoj zemlji i prema ovom narodu. Evo, zahvaljujem i u ime centra mogu jedino zahvaliti, ali ovo ostalo će gledatelji shvatiti, nadam se, i potpuno sam zapravo uvjeren u vrlo pozitivnom smislu. Budući da ste bibličar, što ja sam prirodoslovac, meni to izgleda, ne mogu reći sad egzotično, mislim da ne bi bila korektna riječ, nego to mi izgleda nešto nevjerojatno snažno, nevjerojatno važno. Pa kako bi se vama čini kao bibličaru, dakle vi poznajete kakav je bio duh vremena onoga doba, duh vremena kroz cijeli biblijski narativ i starog i novog zavjeta. Kako vam se čini ako ga usporedimo s današnjim duhom modernog vremena, modernog čovjeka? Čovječki duh je s vremenom u određene promjene, što je i priroda čovjeka i priroda duha čovječijeg. Na to ima važan utjecaj i nauka i opštestveni događaj i istorijski događaj i tehnička i tehnološka priroda razvoja odredenog društva i tako. Ali uglavnom čovjekov duh treba zadržati svoje i to i ostvaruje se uglavnom u svoje dostojanstvo
svoje nivo iznad svih događaja i sve one promjene koje nastaju u društvu. Iznad svega ovozemaljskog je grandioznost duha i sila njegova da se izbori i da vlada svetom. A to najvažnije i prvo je sposobnost duha čovjekovog, a i samog čovjeka da vlada prvo sobom. Ako on uspije uskladiti ona tri važna elementa jedne ličnosti, to je volja i osjećanja, onda je on car svoga bića. I ako caruje sobom, ako caruje razumom pravilnim i ako osjećanja su mu pravo usmerena i volja je odlučna uvijek praviti dobro, onda ova božestvena harmonija, pošto smo mi obraz Božji u svemu, i u umu, i u osjećanjima, i u volji, onda najvažnije je da postupamo prema tome i da budemo ostvarenje Božje volje na zemlji. Kad me još kao mlad profesor na fakultetu u jednoj televizijskoj emisiji u Skoplju pitali su me kako, profesore, u ovo novo doba mladi idu u diskače, idu vamo, tamo, gdje je mjesto teologa, vernika, kako to? Rekao sam i sad isto mislim da je tako pravilno. Rekao sam, nije važno gdje će vas odvesti neka potreba ili neka programa ili nešto drugo. Važno je kako će se čovjek osjećati u toj sredini i kako će postupati. A kako trebamo mi postupati u ovo moderno vrijeme, a i ono drugo koje je bilo i ono koje će biti vrijeme, to je najvažnije jedno i osnovno pravilo. Ja bar tako postupam. Uvijek kad se moj pokaže nesiguran ili sumnjičavi, ja se pitam, a dobro, ovo ako je trebalo Hristos da uradi, da li bi to on uradio? Ako je trebalo nešto da kažem, da li bi Hristos to rekao nekome što ja sad nekim naplivom, nekim uzbuđenjem možda ili provokacijom nešto iznuđuje od mene, nešto drugo, i ako je moj odgovor ubedljiviji i jasniji da to Hristos ne bi postupio tako, ne bi rekao tako, ne bi izgovorio, ne bi poželeo to, onda neću ni ja to napraviti. Vrlo zanimljivo. To je, nadam se da će mladi ljudi također gledati koji slijede naš rad centra, pogledati i promislite malo o ome što ste sada rekli, što nas zapravo vraća na jednu stvar koju sam ja i kroz moj javni nastup par puta naglašavao i dobio sam vrlo pozitivne reakcije od ljudi koji prate javne događaje. Formulirao sam vrlo jednostavno. Dakle, duh modernog vremena je takav da mi društvo aktivno protjeruje logosa iz etosa, ali to je jedna od stvari koja se jednostavno primjećuje u modernom društvu. Ali na dvije razine je to protjerivanje logosa. S jedne strane protjerujemo logosa kao riječ Božju,
a s druge strane protjerujemo logosa kao ljudski razum. Kako se vama čini, ja mislim, prateći Stari Zavjet i gledajući recimo knjige kraljevstva židovskih, kako su njihovi kraljevi postupali, jasno da je i tada bilo aktivno protjerivanja logosa iz etosa, ali kako se danas vama čini, jel smo mi zbog tehnološkog napretka na neki način i potpune želje ostvarivanje apsolutno potpunog rasta društva, da li smo mi možda zastranili, izgubili na neki način svoju ljudskost? Krenuli smo u nešto što čovjek više po definiciji nije, da tako kažem. Pa, uvijek je postojao u čovjeka želja za boljeg, želja za dostignuća. To je i zapoved Gospoda našeg Isusa Hrista u Evanđelju je rekao budite savršeni kao što je savršen vaš Otac nebesan. To znači da nam je zadato to kao naš program u životu da se postojano, da se uvijek usavršavamo. Ali to usavršavanje na koje smo pozvani Bogom i Evanđeljem Gospodnjem, to treba se prvo razumjeti u suštini je usavršavanjem u dobrom. Razume se, ako nešto od ovo koje se sad i tehničko-tehnološkom razvoju i drugo ne koristi na dobrome, onda to i ne moramo usavršavati, nego usmeriti se na ono što je usavršavanje u dobrom. Znam da je negde zapisano i pročitao sam da je čovjek koji je izmislio dinamit, neki povezuju da je to Nobel ili neki njegovi suradnici koji su bili kao pod njegovom rukovodstvu, kako i da. Radovao se kao dijete, koliko je on pomogao čovečanstvu da može graditi puteve, da prodru u srce planine i naprave tunele za dobar i brz prohod od jednog do drugog čoveka, za dobra koja se nose od jedno do drugo mesto i tako. I to je bila nadnebesna radost. Ali kad se taj dinamit mesto za pravenje mostova i puteva i dobrote upotrebio u bombe da se ubijaju ljudi, on je plakao kao dete. Istom onom radošću detinskom, kako se radovao kad je izmislio, plakao je iz sveg srca kad je to doživeo kako on napravio zlo čovečanstvu mesto dobro. Ali nije on to napravio. Čovečanstvo, neke druge generacije i ljudi, neka druga stramputica to uradila ili pridonela da postane zlo jedno dobro, prenamenjeno u tome. Inače, i postoći ću još jedan primjer. Kao mlad profesor jednog od starijih mojih učitelja razgovarali smo i kaže zamislite ovaj tehnološki razvitak našeg doba koliko je dobar za čovečanstvo. Svi se bojimo, čudimo se, ali to nama ide u prilog dobrome. Naime, kaže, ja uvijek kad razmišljam o dobrom u
tehnološkom razvoju, uzmem za primjer mašinu pranja veša. Kad se pojavila prva mašina, žene su smatrali šta ćemo mi sad raditi, muži će nas izgoniti iz kuće, nismo potrebni. Ako žena ne uredi veš, ne zgotovi, ne iskuha nešto, ne sredi, to onda kao da je u obitelji nepotrebna. Ono doba, razbira se kako se shvatalo to i teško se prihvatala ta novost. Ali kolike dobrote i koliko dobro učinila ta mašina i ženi, i mužu, i deci, i svima u obitelji, i celom društvu, to tada se uvidjelo njen prosperitet i njena potrebnost u ovo naše doba. I kaže, ja bi predložio ne samo za nagradu, za sveca proglasiti ono ko je napravio ovo dobro, pošto on je učinio dobro bez da zna kome i koliko dobra pravi. Znači da je dobrotvorac baš po opredeljenju, po veri svojoj, pošto on je verovao da će uspjeti da napravi dobro. Tako da i ovo naše doba, neke od ove stvari koje se sad formuliraju, događaju, pojavljuju se u novosti, na prvi pogled možda nam nešto izgleda protivu nas, protivu dobrote čovečanstva. Nadam se, ja još verujem u Božja promisao i u dobrote i izumitelja ovog tehničko-tehnološkog razvoja, da će se upotrebiti ili da se primeni za dobro čovečanstva. Daj Bože da bude to i moja želja i moja molitva. Da, naravno. A da li onda možemo reći, s obzirom da iz ovoga što ste rekli zapravo proizlazi da je to je i moja isto misao, ključ je u nama, nije problem toliko kamo društvo ide, nego je problem kako se pojedinac postavlja na moderne smjerove, moderne tendencije u društvu. Da li onda možemo reći, ja osobno recimo želim čak u tom smjeru i stupati, rješenje u nama, mi ga možemo, mi smo jedini koji možemo odlučiti hoću li ovo primijeniti na dobro ili na zlo. A to nas onda navodi na pitanje vjere. Kako vi gledate, gdje bi onda bila u modernom, brzom, vrlo rapidno napredujućem društvu? To sad je tu filozofsko pitanje da li mi možemo govoriti o napretku ili o regresiji, to je sad nešto sasvim drugo. Gdje vi onda smještate tu vjeru, jer taj čovjek koji će primijeniti nešto u dobrome i u zlome, može to propustiti također kroz svoj kanal vjere, povjerenja u Gospodina. Da, vera ne isključuje mogućnost razvoja, naprotiv, ona pravi poticaj da se razvija čovečanstvo, pa i društvo. I sve je od slobodne volje čovekove i od čovekovog opredeljenja kako će s nečim se koristiti. Jednostavno je bez neke nove tehnologije svakodnevno prisustvo u domaćinstvu, jedan nož može koristiti čovjek i za reženje hljeba i ono što mu treba, a može upotrebiti i za zlostor. Tako i ovo. Ono što nam omogućavaju ove nove tehnološke elemente i predmeti, pa to je blagodet vremena da možemo mi postići. Recimo, zamislite ja da sam trebao doći iz Skoplja peške, a sam došao za sat vremena avionom, čak je
i na ovaj let bio i pre vreme avion sletao, došao. Znači to je i u tom smislu, kako što se nekad čudili naši predci na neki tehnološki razvoj, i mi se sad čudimo nečemu, možda sad neću sve da opravdam, razume se, zato rekao, naša je merka. Ponuda sveta je jedna, a izbor je naš po slobodnoj volji. Svakome. I trebamo postupiti kako je dobro. I uvek imati princip na da sve što činimo da bude za dobro ljudima. Da, to nas vraća sad pak na Božje zapovjedi koje su vrlo jednostavne, vrlo su jasne. Ja od uvijek govorio u razgovorima s mojim prijateljima i kolegama, vidite ljudi, Božje zapovjedi njih je 10, kratke su i vrlo jasne. Ne možeš se nigdje, na nijedno od njih se ne možeš zbuniti pa promišljati 7 dana što ona misli, što govori. Ne, vrlo su jednostavne. Dakle, za svakoga, bez obzira na obrazovanje, položaj u društvu i tako dalje. A to nas pak sada navodi na pomisao, ja bi to nazvao filozofskih egzibicija, gdje se tvrdi čak i ljudi iz prirodoslovlja, neuroznanstvenice i tako dalje, da ne postoji slobodna volja. Mi nećemo sada ovoga trenutka tamo ulaziti, ići u taj smjer, ali ću ja kratko samo dati nekakav poticaj za možda neke druge rasprave. Znači, ideja da ne postoji slobodna volja je izravno, po mom mišljenju, ideja koja čovjeku daje na neki način opravdanje za sve što god želi napraviti. Znači, ti si jedan biološki stroj i onda možeš napraviti što god želiš i imaš opravdanje. Jedino što ga tu sprečava da radi što god želi, vjerojatno zakon koji ga koči da ne bi išao skroz u ekstreme. Ali ta filozofska ideja da ne postoji slobodna volja je vrlo opasna, ja bih rekao. Ali dobro, vratimo se ponovno na vjeru. Čini li se vama da na neki način mi, uzmemo za primjer europska društva, da mi propuštamo afirmirati vjeru tamo gdje ju se treba afirmirati, možda da ju čak na neki način odmaknemo od puke tradicije, od folklora, nego da je afirmirano na način da je čovjek dobije u sebi unutar svog srca i onda je najkorisnija tada. Kako je, postoje način da to, osim kroz liturgijski i sakramentalni život, ali ima pokušaja naravno kroz vjeronauk i kroz svih obrazovanja i tako. Da. Čini mi se da sada su mogućnosti veće za delatnost crkve i za prisustvo teologije i vere i razmišljanja teoloških i rasprava o tome šta je suština i značaj verskog učenja i verskog života i uopšte. Ali vratimo se i o vašem vašim uvodnim rečima ovo pitanje da za 10 Božjih zapovesti. Pa to je jedan stup, večiti stup dobrote i pravila života. One su ne samo za hrišćanstvo, za opšto čovečanstvo pristupačne, važne i validne i donose dobrobit čovečanstvu. I svih 10 može se pretvoriti u 2 zapovesti samo. Prvih zapovesti su koji govore za naš odnos prema Bogu i druga polovina zapovesti govore za naš odnos prema ljudima. To bi slikovito bio predstaveni krst, križ naš. I križ kao smernica našeg dostojanstva čovečanskog i našeg života za dostojanstven
i pravilan život čovekov u ovom svetu. To je onaj vertikala koja vodi prema Boga, da imamo pravilan odnos prema Bogu, a horizontala vodi koja kaže da imamo dobar i pravilan odnos prema čovečanstvu. I to je i naš čovečanski krst. Čovek kad raširi ruke i napravi krst, to znači da treba čelovek, na crkvenoslovenski, na staroslovenskom jeziku je čelovek, to je biće s čelom prema večnosti. Čelo prema veku. A ruke su da pregrne ljude, svoja braće, sestre, sve. Znači, taj krst, čovekov krst je čovek da bude ispraven prema Bogu, prema visini Božje, prema svetosti i večnosti i da rukama pregrne ljude. To znači i slikovito i bukvalno da se ljudi zavole, da uvek da imaju dobru volju za dobrote prema drugima, a i da postupa tako da može da ljubav se ostvari u ova dva smera. Ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjemu. To je ostvarenje čovekovo na ovom svetu i ovom životu. Da, naravno, to je baš riječi bibličara, to je vrlo jednostavno, Bog je sveo dekalog na 2 zapovjedi. Jedna se odnosi, kao što ste rekli, Boga, druga prema čovjeku. To je zanimljivo i onda ako se sjetimo da je Krist naravno rekao ja sam put, istina i život, slijedite put, dođete istine, to vam otvara vječni život. Zašto ga onda mi u principu, može se slobodno reći, ja govorim općenito o čovječanstvu, izbjegavamo odabrati? To je vječno pitanje. To je nama Bog dao mogućnost. Da, to je mogućnost. To je mogućnost Božja samo zato da nas ne prisiljava u tome. A ako on prisili da mi moramo to činiti, onda, znate, pa u čovečkoj prirodi je baš ono što neko nekoga prisiljava, on će obrnuto postupiti. Samo zato što ga neko prisiljava. Neće da posluša. Pa i deca su takva. To je u prirodi čovekovoj. Dete puno ne razmišlja još zdravorazumski, savršeno i dobro i tako dalje, ali kad mu nešto rečeš, ono te se protivi zato što neće da bude onaj koji je pod prisiljom, prisilbom to radi. Ali to što je tako čovjek je isto tako dar Božji, što Bog mu je dao slobodnu volju, ostavio ga da čovjek sam odluči slobodno da li će biti za dobro ili za lošo, da li će biti s Bogom ili protiv Boga, a zašto? Da posle toga posljedice i odgovornost bude njegova. Tako je. Ako pod prisilbom ili pod prinudom ili ako je naša priroda tako napravljena, onda mi nismo zaslužni što smo dobri ili što smo loši. Pa i mnogi od ljudi kad učine zlo kažu pa to tako prisilila moja sostojba ili ne znam, eto nešto, nisam hteo, ali to sam učinio. Ne. Uvek čovjek ima mogućnost da reče ne, ovo ne. Znači i odgovornost je baš proizlazi odgovornost iz te slobode što smo dobili od Boga i zato posle treći dio ima i kazna, razbira se, i ima i nagrada. Zašto? Niko ko napravi dobro ne kaže prisilio mene Bog da napravim dobro. A kaže da je nešto me prisilio, zlo me prisililo da ja napravim zlo. Ne, niste, to je naša slobodna volja. I tako moramo postupati i tako razumeti naše biće
i naš život koji se svaki dan odslikava u naš odnos prema Bogu i prema ljudima. Da, s tim bi se složio, to je moja, recimo, argumentacija također, vidite, uvijek kažem, pa ne moramo mi izvlačiti argumentaciju oko slobodne volje kroz prirodoslovlje, kroz eksperimentalnu znanost, kroz filozofiju, mi možemo je izvući jednostavne kroz iz teologije, a onda neka se filozofija i prirodoslovlje hrvaju s tim. Jako teško će im biti. Znači, ovo je nešto što je jako teško oborivo. Radi se o tome da ti je dana slobodna volja, ali onda je sva odgovornost tvoja. I to je to. A i to je velika, velika mudrost, zapravo premudrost. Što nas vraća sada na mudrost i Božju premudrost. Kako se, ja sam profesionalni znanstvenik i mogu reći, dakle, da cijeli život se bavim skupljanjem i analiziranjem znanja, a daleko sam od toga da smatram sebe mudrim. Rađe bi sebe smatrao nevažnim, ali od nas se na neki način traži da mi idemo ka ono što su stari Grci nazivali Hagia Sofia, božanska premudrost, kroz razum i kroz nus i tako dalje. Nećemo sad, kažem, raspredati, ulaziti u filozofsku argumentaciju, rađe se držimo teologije. Kako se vama čini, kako bi čovjeku najlakše bilo da dođe do mudrosti? Mudrost je ono zapravo čemu je stara antička filozofija cijeli svoj put težila. Filozofija i teologija su dve sestre u istoriji čovečanstva, koje su ponekad kao i dobre sestre, ponekad se svađali, a isu se voleli. Potrebne su i jedna i druga, a potrebne su ne samo za sebe, nego potrebne su i jedna drugoj u ostvarenju svoje ideologije. Iako su bili u stalnom nadmetanju kroz istoriju, da li je filozofija važnija ili je teologija, pa razume se, svako iz svog gledišta smatra po slabosti svojoj da je njegovo najbolje. Ali i priznanje je bilo međusobno priznanje i teologije i filozofije. Tako da, recimo, još stara antička filozofija kratku definiciju za teologiju dala, a to je da je teologija prva filozofija i teologija protiv filosofija. Isto tako pa teologija, hrišćanska teologija, je u stvari formulirana u doktrinama teoloških nauka, pa i vera u simbol vere i u učenje crkve. Samo za moje gledate, vjera otaca, ovo simbol vjere se odnosi na vjeru otaca. Kako je to strukturirano u simbolu vere na vaseljenskim saborima u početku, to je zahvaljujući učenih teologa, monaha, čak naši hrišćanski monasi, koji su bili i filozofi. Od onih prvih u te prve vekove do recimo i do 10. veka kod nas sveti Kiril i Metodij, poznati naši prosvetitelji slovenskih naroda s novom pismom i jezikom i knjigama i tako, koji su došli u misiju u Europu i s blagoslovom i rimskog papa i carigradskog patrijarha tadašnjeg, koji su objedinili i Europu i doneli novo pismo na evropskom tlu, koje je po formi, po
obliku pisanja glagolica je glavno ikonično, takozvano ikonično pismo ikona. Kao ikone, hrišćanske ikone koje imaju cilj da nam uvek svedoče za svetosti, za Boga i za svetosti crkvi i spasenju. To su simboli, znaci hrišćanstva u oblike glagolice, to je krst, glavno su linije i forme krsta, azbuka glagolica. Drugo je truagonik, ako je krst simbol raspeća i spasenja preko Hristovog raspeća. Truagonik je simbol Svete Trojice i krug koji je simbol Oca, večnosti i tako. I ovi naši prosvetitelji, jedan od njih, Konstantin, mlađi, je bio filozof i tako i ostao je, tako i danas se naziva Sveti Kiril filozof. Znači, ti su ljudi bili filozofi i teolozi. U njima ja vidim jedinstvo te i moć i dobrota i potrebnost čovečanstvu kad je teologija i filozofija u jedinstvo, a ne u borbi. Razumem i treba nadmetanja uvek, sporova i rešavanja pitanja i tako, ali ne neprijateljstvo. Da. Već ako dve dobrote su zajedno u jednu savršenu dobrotu, onda je dobit veliki za čovečanstvo. I to treba da bude misla vodilja i plan i program i današnje teologije i filozofije. To bi bio dar i za nauka i za dobrobit čovečanstva. Da, što nas polagano ćemo privoditi kraju. To nas vraća, zapravo dovodi nas do, s obzirom da je znanost nastala iz filozofije zahvaljujući skolastičkoj misli u srednjem vijeku, onda kako vi polagano privodimo ovo kraju, kako vi gledate kao teolog na odnos znanosti i religije? Ja bi rađe ovdje koristio pojam vjere umjesto religije, jer to na neki način je dijalog, kako želi neke od gledatelja žele to smatrati sukobom, evo neka im bude, između razuma i vjere koji u grčkom nusu u principu su ujedinjeni preko dianoije, racija i ono što je nama intuitivno. Dakle, budući da je znanost proizašla iz skolastičkog promišljanja, koje po mom mišljenju, to stalno govorim, je prva analitička i to vrlo zrela analitička filozofija, ona je nužno porodila znanost, a vjera je ostala tu kao nešto, kao monolit, kao blok. Kako vi onda gledate, kako po vama bi trebao biti ili kako izgleda odnos u modernom društvu znanosti i vjere? Ja sam za sebe, bar to odavno rešio da, kako rekao, da ne... da smatram nepotrebnim i bezciljnom borbom među vere i vera kao doktrina i filozofija isto kao doktrina. Pa isto to smatram da je apsolutno nepotrebno i u novo vreme. Još i smatram da to nije nikakva opasnost u ovom vremenu, zato što iz praktičnih razloga, kako ja vidim savremen život i čovečanstvo i razvoj i nauke i obrazovanje i sve manje i manje je moderni život i mladi ljudi koji razmišljaju filozofski i koji traže rasprave i ideologije. Danas su mladi praktični ljudi, iako ako hoćete, evo,
pošto smo univerzitetski profesori, na univerzitetima, na katedre za klasična filologija i filozofija ili na teologiji, sve manje se odabiru kao izbor svog obrazovanja, a više ih interesuje kompjuteristika i sve drugo, nova tehnika i tehnologija. Tako da to ne postoji već neka opasnost, a i prošlo mnogo vremena, vekova su prošli, vekovi pred hrišće i posle, osobito u vreme hrišćanstva, ono kako rekao, najveći umovi crkve i na istoku i na zapada su bili ljudi koji su život posvetili na odnosu vere i teologije i filozofije. I to je već apsolvirano pitanje i to što se ponekad projavi neki, smatram da je to igra neka novog modernog pristupa da se preispita filozofija sad u ovo doba ili da se preispita odnos filozofije i teologije ili i vere. To je zakasneto i to je nepotrebno apsolutno, jer i nek mi oproste i oni koji se u tome zahvataju. Nema današnji kakav današnji čovjek ima, praktični i optovaren s mnogo drugim stvarima, nema takav filozofski ambijent, duh u čovjeku, u umu njegovu. Kao što je nekad mogao jedan filozof da ignoriše ceo svet i da se posveti na produbljavanja i otkrića filozofskih stavova i gledišta. Sad je to samo neka mala drazba filozofiji i veri, a nije uopšte čak i nije ni naučno pravilno. Da. Dobro, evo sada bi vas, evo, ako želite nešto poručiti našim gledateljima, pozdraviti ih, uzmite u obzir da su to vjerojatno ili naši savjetnici na centru ili slobodni putnici kroz vrijeme i prostor koji su nabasali na nekakve sličice, ili možda mladi ljudi, možda studenti, pa evo imate, ako im se želite nešto poručiti, izvolite, prije no zatvorim. Ja svojom ljubavlju i svoj osjećaj prema hrvatskom narodu hoću da poželim sve najbolje, Božji blagoslov svima i visoko cenim ovaj narod kao bogousmereni narod, kao narod dobrote, vjere, obitelji, nauci isto tako. Kad kažem nauci, stvarnoj, onoj i najuspešniju, bar u ovo naše društvo koje je bilo u neko jedinstvo u ona vremena, Hrvatska i Zagreb za mene su bili centar nauke, tehnike i kulture. Obrazac, primjer u kome smo mogli i sad isto još možemo se ugledati i potruditi da dostignemo. Evo, zahvaljujem na lijepim riječima. Dragi gledatelji, bio je to profesor dr. protodžakon Ratomir Grozdanovski, s kojim smo kratko razgovarali o nekim modernim suodnosu znanosti i religije, a više smo se držali teologije. Slijedite nas sljedeći puta. Zahvaljujem našem tehničaru gospodinu Andriju Piskaču, koji je asistent Fakulteta filozofije i religijskih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Doviđenja i do gledanja.